Siapa nih pelanggan gue nih apa nih? Wah, pelanggan nih. Halo, Dul. Halo juragan. Oi. Wah, banyak barang mah. Yang berapa papan? Mesen dua papan lagi gue ya. Anterin ya ke rumah gue sekarang. Gue tungguin. Oh, siap, siap, siap. Sekarang deh ya. Woi. Asap knalpot lu nih, nyembur muka gua. Sorry bang ya, kirain gak ada orang. Sialan lu. Baru tiba punya motor gitu dong belagu. Sombong banget. Bing, Woi, Dul. Ya. Mana barang Adul? Lu bawa? Lah ini apaan itu? Oh, apa tuh? Kurang emang ah? Lah ono, Dul masih melompong. Lah iya bener itu. Temen anu tinggalan sepapan doang itu. Tadi ada dua papan anu orang. Lu bilang ah. Bisa kali ntar mau dia kalah-kalin ya? Lah iya bakal pintu doang. Bagian dah. Cukup itu mah sepapan. Udah mari duitnya mari. Nah, dulu. Kembali ya. Buset duit cepean mulu. Lagi banyak duit. Namanya anak muda. Boleh nyopet kali. Puan. Nih, Nih ya, oh bener tuh. Udah. Dah ya, gue balik dulu. Cukup itu mas sepapan. Udah beres. Percaya gue malu bagus barangnya pokoknya mak. Nanti kalau kurang-kurang calling lagi. Duh, lu dari mana lu? Chat aki-aki pakai nanya dari mana lagi? Ketahuan saya habis anu ini kerja. Saya tuh kayak gini baru pulang. Dan gua tuh ngomong apa dul? Ini dulu ah, saya masih capek ini baru nyampe pisan gua. Udah buruan dul. Cariin gua tukang urut ngapa? Badan gua nih kagak enak banget. Tan ngapa lu kalau disuruh-suruh? Lagian mbak udah tua-tua pakai segala ngikut manggulin beras. Manggulin beras mbak udah bagian anak muda aja. Ya, udah dirasa udah tua mah jangan pakai ngikut manggulin beras. Rentek kan dirasain tuh awak lo. Udah saya cari ini nih. Abang Ip, abang Empo Anu, Empo Rodia. Udah Ip aja. Kali Ip udah cocok sama gua mah cakep urutannya. Kalau dia mah lembek dul. Udah sono buruan, ya. Udah bapak diem-diem sini. Nanti saya paranin tukang urut kagak ada. Bang Ip ya. Dadak aja lagi aki-aki ah. Cari tukang urut lagi. Nah, lo bang urutnya nih. Hai ya. Tinggal ke atas ya. Bang, saya tinggal ke atas ya. Ya. Nah, saya yang atas. Ya udah sono. Ngapa ini? Apa yang dirasa? Ini Ip, badan gua pernah retek. Mula-mulanya sih manggulin beras. Badan pernah sakit. Lagian babak. Udah tua, pakai segala manggulin beras. Ya biar ada kegiatannya aja, Ip. Daripada gua diem aja di rumah. Eh, ngomong-ngomong, lu mau mijit dulu, apa makan dulu? Makan dulu aja ya. Nah, kalau makan mah saya mau, Mbak. Gua tau aja, kalau saya belum makan dari pagi. Si Bedul gua suruh beli daging 2 kilo, udah dimatengin setengah kilo. Nah, berarti masih ada 1,5 kilo, Mbak. Masih banyak gitu mah. Doyan kagak lu? Lah, doyan, Mbak. Ya kalau enggak, lu doyan. Udang yang badannya rada bengkok. Yang kalau dimatengin warnanya merah. Lah iya, lu doyan itu. Lah, doyan rumah saya. Gua nggak sangka lu doyan udang juga. Ya namanya ditanyain makan, Mbak. Saya mah kudu terima aja. Yuyu. Temennya kepiting yang rada kecilan. Yang main di sawah, Lah itu lu tahu. Yang jalannya miring, matanya di samping. Kukunya tajam-tajam dia mah. Doyan lu yuyu? Doyan dah, doyan. Gua nggak sangka. Anaconda. Lah, Mbak. Mau nawarin makan apa mau mampusin gua, Mbak? Ya itu mah kalau lu doyan. Gua cuma nawarin doang. Hah, Mbak. Ini mah daging kagak, udang kagak. Urusin urut aja dah. Nggak jadi makan nih jadinya. Kagak. Gimana gua? Aduh, enak juga, Ip. Pijitan lu. Gitu. Keras banget kulitnya. Kulit biadab apa kulit orang nih? Aduh. Enak juga, Ip. Pijitan lu. Dul, ambil duit. Eh, kakeknya gerawakan mulu. Ngapa lagi sih, Pak? Ambilin duit, duit. Lah, ngambil duit di mana, Pak? Emang apa Pak punya duit? Duit lu maksud gua. Ya, saya lagi baik ketemuan. Lu perhitungan apa sih lu sama orang tua? Berapa ya? Gocap aja, Pak. Nih. Nah, ini yang beneran lah, Pak. Ini duit soek begini nih. Lah, soek. Loh.